Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja ek filosofaror, filosofir ekkán mani thinking dóijji dóriyum. Yíanottún thani aníyore mani ki hoóde social yáto mani political ikká loi innúm. Añárar ikká loi innúm deri mutamuti. Kiya filosofar ókkole ziín hoói za, íin elde giya, íin beggúnolla hoói za to, tará uggúa theory, uggúa nozoriya, uggúa thinking di za. Íin beggúnor hamor mazé aiyé. Zar zar bote tete nizor hísab goríyore mani buzé deri. Ar some people, yáto people fail because they try to copy others, not realizing that everyone has a different question paper. Mani, inor mani hoibar age ekkán hotá hoi, in YouTube or mazé tuli didi yíanor ekkán motolob asé. Ene zodi YouTube ot tuli no diyore, ene video ziín gorí, íin zodi WhatsApp ot, Facebook ot, ikká uikká dile, social media r mazé zodi dile, íin mani uor mikká uçí zagói de, yían ar lami no óiye. Yían eddúror mazé, ebbaror mazé céc, furai giyé. Te YouTube or mazé tuli dile YouTube íba mani serial loiyore ekkán mani mutaayyen mani ekkán mani dóijja ekkán mani platform táke. Yáni ere goliyore tuwaiyore zetúnot mone hoó túnot saiyó fare, fúniyo fare. Yían mani hámicalla táke. Zibáye upload goijjé íbaye zetún delete gorí no fela, etún foijjonto mani yían táke hámicalla. Te Facebook or mazé óile, ere Facebook or mazé profile or mazé ar zonoré mazé mazé goliyore aizagói. YouTube or mazé ar zonoré goli ai no fare, profile or mani zibá niki profile asé íbar mazé, timeline or mazé. Te hétolla sobse beci bála óiye de YouTube. YouTube íba hámica táibo, yó ze honó time or mazé ze honó ezzone nize ók, ze upload goijjé íba ók, ar ezzone ók, YouTube íba channel or mazé golile mottor line, mani line or uore ekkán bade ekkán beggín save táke hámicalla. Hétolla YouTube or mazé tuli didi. Tóile yían dóri íba uggúa thinker óiye de Baruch Spinoza. Baruch Spinoza óilde 17th century, 17th century óilde 1600 óite 1700 foijjonto, 100 bosór yían óiye de 17th century. 17th century r uggúa mani ei Holland or, Netherlands or boro philosopher. Te íbar ei thinking ókkolor bútottu ekkán zinis. Íba hoódde ki, hoódde many people, yáto some people, yáto people, motamuti manúic, fail because they try to copy others. Hoódde ítara bas manúic fail ói zagói. Honó ekkán hamor mazé fail ói zagói. Reason ki óilde, hoódde arekzonoré copy goríbar kucíc goré. Arekzonoré copy goríbar kucíc goré, yíanor zoriya bas manúic honó hamor mazé ki ói zagói, fail ói zagói. Yían individual óile ók, individual mani fordan fordan, ekzoinna ekzoinna manúic óile ók, yáto social óile ók, yáto political óile ók. Ze honó mani ijtimai mani group óile ók, community óile ók, ekzoinna ekzoinna óile ók, individual óile ók, community óile ók, group óile ók, mani uggúa nation óile ók, uggúa political party óile ók, arekzonoré copy goittó zaiyóre nize fail ói zagói. Kiyólla? Hoódde not realizing that everyone has a different question paper. Hoódde ítara yían realize gorí no fare de, yían mani buzí no fare de, hár ek insánor, hár ek group-or, hár ek party-r alok alok question paper, mani alok alok matter, alok alok mamala. Hár ek political party-r mamala ek dhoilla no. Elaka mutabek, zaga mutabek, mahol mutabek, environment mutabek, alok alok ói zagói, bec kom ói zagói, different ói zagói. Yían buzí no fare. Masalan, uggúa party ar uggúa party-r, ar uggúa party mani ar decór uggúa party, ekkán ham gorér, endilla yíanoré same to same copy goríyoré arek decór mazé zaiyóre uggúa party boniyóre yíanoré ki goré, apply goittó saá. Lekin ziyánor mazé apply goittó saár, yíanor mahól o decór party íbar mahól loiyóre ek dhoilla no, borabor no. Environment ek dhoilla no. Manúicor mindset, manúicor solafira, culture, mani, tradition, mindset ek dhoilla no. Zeçé mani different gorá foitté, zodi itaráre copy goríyoré zodi aníle, tóile ki ói zaibói? Mamela bigiri zaibói. Sóiyi óibo zagar mazé ultha gollot ói zaibói. Different question paperor motolob óiye de yían. Hári ekzonor alada alada nature, hári ekzonor alada alada mani ki, hári ek elakar, hári ek manúicor alada alada alok alok nature. Hóde yían buzí no fare de, yían no buzíyoré zehón areggúa, arek koumor, arek manúicor, arek partyr, arek groufor zehón copy goré, copy goríyoré zehón nizor elakar mazé yáto nizor uore apply goittó saá, tarfore ki ói zagói? Fail ói zagói. Yíanor motolob óiye de, mosolan Arkan, añára politically hoi, socially, politically. Arkanor mazé ze mamelagín ór, Arkanor mazé ze mamelagín ór, Arkanor mazé ze Mog, Musolman, Borma ze conflict ziyán soler, hoijja ziyán soler, itará itaráre no maner, itará itaráre no maner, itará itarár loi lorai gorer, itará itarár loi lorai gorer, itará itaráre marer haçer, itará itaráre marer haçer. Eçe zun niki group uiththé, party uçer, group uçer, yáto Arkanor am manúic zodi arek decór mani endilla zodi arek decór zodi halot ókkolore zodi follow goríyoré zodi Arkanor mazé zodi apply goittó saá, Arkanor mazé zodi yíanoré zodi sabit goittó saá, active goittó saá, tóile aksar emkan óiye de, beci sa emkan óiye de fail ói zonor. Mosolan, dhákottu Bangladec. Mesal di. Bangladecor mahól loi Arkanor mahól loiyóre ek dhoilla no. Bangladecor political matter loi Arkanor political matter loiyóre ek dhoilla no. Bangladecor manúicor mindset loi Arkanor manúicor mindset loi, Mog, Borma, Musolman zun Arkanot táki eri, eçe manúic beggúnor hotá hoidde, cúdu Musolmanor hotá hoidde no. Arkanor manúicor mindset loiyóre ek dhoilla no. Ebar Arkan edde Rengun dóro, Bomapiye dóro. Bomapiyer manúicor mindset loi Arkanor manúicor mindset loiyóre ek dhoilla no. Bomapiyer manúicor mani tradition, culture loiyóre Arkanor manúicor culture loiyóre ek dhoilla no. Zodi Arkanor manúice Arkanor mazé ze honó ekkán ham goríbo, yían individual, nizor ekzoinna ham óile ók, social, samajik ham óile ók, political ham óile ók, zodi Bangladecor honó uggúa political group-or zodi follow gorí zodi copy goríyoré, mani follow goríyoré copy gorí zodi Arkanor mazé yían zodi apply goittó saá, Rengunor honó uggúa group-or, honó uggúa koumor, endilla zodi ítararé copy gorí follow gorí yían zodi Arkanor mazé apply goittó saá, tóile beci sa chance óilde fail ói zon goi. Íbar hotá óiye de yían. Different question paper motolob yían ódde. Ek ek elakat, ek ek manúicor, ek ek koumor, ek dhoilla ek dhoilla akhlak, ek ek dhoilla akhlak, different different, forok forok akhlak, forok forok mindset, forok forok halot. Tóile ekkán zagar mazé zodi honó ekkán ham gorí, yían political ham ók, non political ham ók, yían social ham ók, yían individual ham ók, zodi yíanor mazé zodi kamiyabi hásil goitté mone sailé, elaka yíanor mahól mutabek, elaka yíanor environment mutabek, elaka yíanor mindset, manúicor mindset mutabek, yíanor mazé elaka yíanolla bóliyoré apply gora foribó. Ar ekzonor copy goillé mottor eçé ki ói zaibói, dóra hái zaibói, no manibó ar. Manoinna no táibo. Hatta ki nizor bútottu no manoinna toiyar ói zaibói. Etolla hoódde, people fail because they try to copy others. Manúic fail ói zagói honó hamor mazé, kiyólla ítara ar ekzonoré Ar ekzonoré kopi goittó sa. Bar kúle zaiyóre honó ekkán cíki, yían decór mazé ki goittó sa, apply goittó sa. Bangladec de Rengun to mesal di de, Rengun de Bangladec honó hakikotor mazé no, ze zagat óibo, Pakistan ók, Saudi Arob ók, Saudi Arobor culture loi Bormar culture loi ek dhoilla no, Arkanor culture loi Bormar culture loi ek dhoilla no, Pakistanor culture loi Bormar culture loi ek dhoilla no, manúcor mindset ek dhoilla no. Hotá ekkubare gurai garai ere buzí felo, aññí to mutamuti zeddúr fari eddúr kessú rakír, kessú báñgi hoóir. Hande not realizing, ítara yián buzí no fare de, that everyone has a different question paper. Hár ek koumor, hár ek zatir, hár ek decór alok alok ki question paper mani alok alok torika, alok alok culture, alok alok mindset. If you want a present or future, zodi to be different from the past, if you want the present or future to be different from the past, tuáñr ziyán guzori giyói goi, past mani agottú ziyán giyói. Englishor mazé tinnúa giya nái, past, present, future. Past mani giyói de yían, present mani ehón soler de yían, future mani sámmottú aibó de yían. Ibá Arobir mazé mazi, hal, mustakbel. Mazi mani past, giyói de yían. Hal mani present, ziyán soler yían, ziyán zari asé. Mustakbel mani future, sámmottún aibó de yían. Toi ibáye hoódde tuáñr zodi present ar de future, mani hal edde mustakbel zodi tuáñr mazittún zodi alada zodi tuáñrattú zodi mani banaitó mone hoilé, alok banaitó mone hoilé, mazi loiyóre tuáñr hal mustakbel loiyóre ek noók. Mani hoduggún manúic torokki noó né, torokki óde yían mazir mazé, pastor mazé giyói de yían, yíanottún different goríle toi manúic torokki óibo de. Ekkán ziníc gotá hailla 1 bosór age, 10 bosór age ekkán ziníc giyói. Yíanottún ekkána torokki goríyore lari sari bodolai sodolaiyore ya gorá foribó, sámmottún yíanoré aró ekkána bodolai sodolaiyore aró torokki gorá foribó. Hotá yían hoódde. Hoódde tuáñra zodi nizor hal edde mustakbel, present edde future ore zodi bodolaitó só, tuáñrar past edde mazittún zodi alok goittó só, torokki goittó só, alok goittó só mani torokki goittó só, tuáñra zodi progress zodi sailé, study the past. Age past ziyán asé, nizor age mazi ziyán asé, yíanoré ki goró? Study goró. Nizor mazi past ore study goró, mutala goró yíanoré. Study mani mutala. Kiyá? Mazi zehón study goríba, zehón past zehón study goríba, mazir uore zehón mutala goríba, guzori giyói de mani 100 bosór, 1000 bosór, ho bosór, 50 bosór né, 20 bosór né, 100 bosór né, ínor uore ki ki óiyore aiccé, kiyólla ki ki óiyore kamiyab óiye, ki ki óiyore nakam óiye. Ín buzíba, age ín study goríle. Tóile gollot honnán ti óiye, sóiyi honnán goijjé, gollot honnán zoriya mani nuksan óiye, sóiyi honnán zoriya faida óiye, zehón mazi study goríba, ínottún sobok hásil gorí, tar baade nizor present edde future ore ki gorí faribá? Gom banai faribá. Mazir mazé gom goijjé de, ekkán gom óiye, gom goijjé, history mazé nizor mazi past or mazé gom goijjé de yíanottún gomman loiyóre yíanoré aró torokki banaibá, aró ekká gom banaiyóre mani present future or mazé mani loi zaibá. Ar mazir mazé ekkán wrong ekkán ham óiye, gollot ekkán ham óiye, ziyánor zoriya nuksan óiye, nizor nuksan ók, koumor nuksan ók, decór nuksan ók, yíanoré remove gorí, delete gorí, yíanoré masah gorí, yían nizor present edde future or mazé ar ki goittó no diba? Aitó no diba. Furan ziín gollot óiye, wrong ziín óiye, ínoré present future or mazé aitó no don, Éçe ziín sóiyi óiye, ziínor zoriya faida óiye, íinoré aró develop goríyoré, aró torokki goríyoré, present future or mazé anon. Te iín tuáñr elakar hálot buzí, elakar mazé, mazir mazé ki óiye, ya ki gorá forer, sámmottú ki gorá foribó. Iín elakar environment, mahól buzíyoré gorá foribó yían. Yían tuñí arek decór, arek koumor kopi gorí aníyoré zodi eçé zodi maro, tuáñr mazi yó different ói zaibói goi, past ó different ói zaibói goi, present edde future ó different ói zaibói goi. Kiyá itarar loi, eçé loiyóre tuñí ki gorí no faribá, milai no faribá. Different culture, different political matter, different giya de tolla, environment de tolla. Te ei folsafar, philosophy r mani arekkán nozoriya óiye de, yián individual insánor, yián psychology r mazé aiyé. Psychology, folsofa to mani uggúa uggúar dhoóñr bái, cóñço bái endilla ar ki. Yá to baf fut. Philosophy ttún psychology neille hísafe, philosophy re baf hoó, psychology re fua hoó. Psychology edde philosophy duniyanor mazé aiyé de zinis yián. Hoó de, جو انسان جھوٹ بولنے کی کلا جانتا ہو, kala mani óilde art, art, art. Fon, fon. Arobir mazé fon hoó. Fonnan enne hoó né? Fonnan mani óilde artist. Fon mani óilde art, kala. Hoó de ze maincé niki misá hotá hoónor art zane, fon zane, kala zane. Mani íbaye misá hotá eéngorí hoibó de, fúnoinnaye íba misá hotá hoódde yían dóri no faribó, añsá hoór bóli tháribo. Hakikotor mazé hakikot hoór bóli tháribo, añsá hoór bóli tháribo. Endilla goríyoré ze maincé misá hotá hoói zane, misá hotá hoónor kala, misá hotá hoónor fon, misá hotá hoónor mani art zane, وہ زندگی بھر غیروں کو خوش رکھ سکتا ہے، لیکن اپنوں کو نہیں۔ Iín bout deep zinis iín. Psychology, philosophy iín beci deep zinis. Insánor ekkubare mani bútore góliyoré ítara mani hotá hoó de. Hoó de ze maincé misá hotá hoibar fon zane, art zane, kala zane, ítara manúic un zindigi bór غیروں کو خوش رکھ سکتا ہے۔ Baáror manúic, gair mani baáror manúic, oinno manúic, begana manúic, begana manúic, gair ókkolóre kúci rakít fare ítara, lekin nizor apna zuún asé, nizor femilir manúic, nizor egana gucír manúic, bái, boin, baf, ma, bou, fuain, ítarare kúci rakí no fare. Kiyá? Misá hotá hoónor ziyán niki kala, ziyán niki fon, art ziyán asé, yían baáror maincór loi hoóiyoré sole. Kiyá baáror maincór loi 24 gónta ki no, face to face no. Baáror maincór loi zaiyóre tuáñttún mani 10 minit hotá hoó forer, 1 gónta hotá hoó forer, ebbar zaiyóre mani ekkán mamala gorá forer, yíanor mazé misá hotá hoóiyoré aigiyé goi dóra no há. Ibá añsá hotá dhoila gorí hoóiyoré aigiyé goi, ítara biccác gorí félaiye. Lekin góror maincóttu ari no fare. Ze góror manúic, ze femilir manúicor loiyóre fura zindigi haçaibó, éçe misá hotá iín ki ói zagói? Dóra hái zagói. Aijja dóra no háile hailla dóra hái zagói, hailla dóra no háile 10 din baade dóra hái zagói, 10 din baade dóra no háile 10 bosór baade dóra hái zagói. Zedin misá hotá hoiyé de yían dóra háiye, baáror maincór loi dóra háile to ekkuare taalluk síri zagói. Baáror maincór loi beci sá dóra no há. Kiyá ítara tohón hámica dhíri no gorér manúic íbar loi. Lekin femilir manúic to hámica, hámica ekku fúañti asé. Éçe misá hotá hoi tuñí zeéngorí hoibá hoó, hodin ari faribá. Uggúa maincé uggúa maincór loiyóre salaki goijjé, misá hotá hoiyé, misá hotá hoiyóre mani íbare ei ar uggúa mani word asé íbar manipulation. Manipulation goijjé, manipulation mani salaki gorí, misá hotá hoi salaki gorí, honó uggúa sokkor gúrai ar zonoré use gorón, estemal goríyoré nizor faida hásil gorón, uitar gunári óile ók. Íbare hoó de manipulation. Manipulation or mazé zaré estemal goré, aksar issá 99.99% ítar gunári ó. Íte foila buzé de ítar faida óibo, akérottún zaiyóre deké de gunári óiye. Íbar future or result honódin gom no, zibá manipulation or target ó. Hámica faida honnár ó, Ze manipulation gorér, manipulatoror hámica faida ó. Kiyá íte salaki goríyore uitaré use gorér de tolla. Hode familyr manúic ínottú te ek deke ári no fare. Añárar ére bura buri uggúa hotá no hoó né, hode zamai zeto salak óibo, bouwor hañsé dóra hái zagói. Bouwolla bóli zamai salaki no háçe, ar fura duniyailla háçileyo. Te e hotá yían eri. Zedin íba nizor familyr manúic ók, baáror manúic ók, te manipulationor motolob óiye de, zehón tháar fa, zedin tháar fa, zetúnor tháar fa, 10 bosór baade ók, 50 bosór baade ók, íba baáror manúic ók, nizor familyr manúic ók, hattá ke nizor bou fuaine zodiyo, zodi tháar fa, añár loiyóre salaki gorí, misá hotá hoiyóre, yían ki goráiye, ham yían goráiye de, yían zedin tháar faibó, edin ki ói zaibógoi? Nozoror mazé, nozorottún fori zaibógoi, yían mani izzot zaibógoi íbar. Zodi córme, dhore zodi kessú noó zodi hoó, reaction ó zodi gorí no fare, bas thaimor mazé góror murubbi zibá asé, íba mani Hitler dhoilla ói táke. Íte ziyán hoiyé yían. Te bou fuaindóttun, gura gara bái boin ókkolóttun íbar loiyóre matibolla, sual goríbolla, fusár goríbolla himmot no ar. Betailla óile mara dóra goré, galagali goré. Lekin yían zodi dhore, yáto córme zodi, yían zodi fusár zodi gorí no fare, lekin nozorottún ki ói zagói, fori zagói. Dilottún izzot ziyán asé, yían ki ói zagói, hótom ói zagói. Añárar decór mazé uggúa no hoó, mairor dhore bandor nase. E thaimor mazé íbar izzot no táibo. Íbaye ziyán hoó yíanor mazé hóbare hoibó de mairor dhore. Zedin mouka faibó, edin ki goríbo, uldhai dibó. Zedin átottú niyoli zaibógoi, íba ar wafes firi nuaibó, fizarar bútore ar nuaibó. Te etolla hoódde, ze manúice misá hotár kola zane, misá hotár art zane, misá hotá honor fon zane, manúic íbaye baáror manúicoré, gair ókkolóre zodi kúci rakí farileyo, nizor apna manúic zun asé, únoré kúci rakí no fare. Ki apna manúicottún ári no fare, edin ne edin dóra hái zagói. Zedin dóra háiye, edin izzot céc. Muke zodi kessú hoi no failleyo, kessú sual gorí no failleyo, kessú reaction di no failleyo, dilottún, demagottún ki ói zagói? Izzot hótom ói zagói. Kúci céc. Assalamu alaikum.